مشاهدي قناة مكتبة التعليمية، مرحبا بكم في الصفحة 135. لو فواياج دو لو. لو فواياج دو لو، سفر الماء أو لا رحلة الماء، يعني السفر ديالو ولا الرحلة ديال الماء. J'écoute et je comprends. J'écoute et je comprends. أسمع وأفهم. La première question, joue le dialogue avec tes camarades. غادي نعاودو نرجعو للديالوج اللي كنا شفنا اخر مره ونعاودو نلعبوه فيما بيناتنا. اذا واحد غادي يدير الدور ديال لونفون وواحد غادي يدير الدور ديال لو بير، ولا وحده غادي دير الدور ديال لا مامون. اي اون جو لو ديالوج. لونفون: دي مامون لا غوت دو فواياج. دي مامون، خبريني امي. لا غوت دو فواياج، قطرة الماء تسافر. لا مامون: وي elle tombe sous forme de pluie. Elle tombe، كتسقط على شكل مطر. Et traverse plusieurs lieux avant d'arriver dans le robinet. وكدوز من بزاف ديال البلايص plusieurs lieux avant d'arriver dans le robinet، قبل ما توصل للروبينيات، قبل ما توصل للصنابير ديالنا. Oui, elle tombe sous forme de pluie et traverse plusieurs lieux avant d'arriver dans le robinet. L'enfant: et pourquoi l'eau est précieuse? Et pourquoi l'eau؟ ولماذا الماء ثمين؟ Et pourquoi l'eau est précieuse? La maman: elle est précieuse car c'est la vie pour les plantes, les animaux et l'homme. Elle est précieuse ثمين car لأنه c'est la vie pour les plantes، لأنه الحياة بالنسبة لي بلانت النباتات، les animaux الحيوانات، et l'homme والبشر. On l'utilise pour boire, se laver. On l'utilise pour boire، كنستعملوه باش نشربو. se laver باش نغسلو. faire la vaisselle. faire la vaisselle باش نغسلو الماعن. cuisiner. cuisiner نطبخو. arroser les plantes نسقيو النباتات. l'enfant: on l'utilise dans beaucoup de choses. جاوبها قال لها كنستعملوه بزاف ديال الحاجات. la maman: on ne doit pas la gaspiller. on ne doit pas la gaspiller، ما كيخصناش نبدروه، ما كيخصناش نضيعوه. gaspiller هي بدرة ولا ضيع. on ne doit pas la gaspiller. إذن غادي نعاودو هاد المرة الديالوج ونسرعو شوية. l'enfant: dis maman la goutte de voyage. la maman: oui, elle tombe sous forme de pluie et traverse plusieurs lieux avant d'arriver dans nos robinets. l'enfant: et pourquoi l'eau est précieuse? la maman: elle est précieuse car c'est la vie pour les plantes, les animaux et l'homme. On l'utilise pour boire, se laver, faire la vaisselle, cuisiner, arroser les plantes. l'enfant: on l'utilise dans beaucoup de choses. la maman: on ne doit pas la gaspiller. ما كيخصناش نضيعه. La deuxième question: choisis une situation et informe tes camarades sur l'utilisation de l'eau dans le quotidien. choisis اختار une situation، واحد الوضعية، et informe tes camarades وأخبر أصدقائك sur l'utilisation، خبرهم على الاستعمال de l'eau، استعمال الماء، dans le quotidien يعني في الحياة اليومية ديالهم. دونك شوازي غادي نختاروا واحد الوضعية وغادي نخبر الأصدقاء ديالي على الاستعمال ديال الماء في الحياة اليومية. Dans la première image، في الصورة الأولى، le chef cuisinier utilise de l'eau pour préparer la soupe. le chef cuisinier شنو كيستعمل؟ كيستعمل الماء pour préparer، باش يحضر الحريرة، pour préparer la soupe. Donc dans la première image
Le chef cuisinier utilise de l'eau كيستعمل الماء de l'eau pour préparer la soupe. Pour préparer la soupe باش يحضر الحريرة. Dans la deuxième image, on utilise l'eau pour laver les vêtements. On utilise aussi l'eau كنستعملو كذلك الماء pour laver les vêtements باش نغسلو الملابس. Donc on utilise aussi يعني كذلك on utilise aussi l'eau كنستعملو كذلك الماء pour laver باش نغسلو les vêtements باش نغسلو الملابس. On utilise aussi l'eau pour laver les vêtements. Dans la troisième image, l'eau permet de faire la vaisselle. L'eau permet de faire la vaisselle. الماء كيمكننا باش نغسلو الأواني. Mais on ne doit pas la gaspiller. ما كيخصناش نبدروه ما كيخصناش نضيعوه. كنلاحظوا هاد المرأة هادي كتغسل الأواني ولكن كتضيع الماء بزاف. إذن l'eau permet de faire la vaisselle mais on ne doit pas la gaspiller. L'eau permet de faire la vaisselle mais لكن on ne doit pas ما كيخصناش on ne doit pas la gaspiller ما كيخصناش نضيعوه. L'eau permet de faire la vaisselle mais on ne doit pas la gaspiller. Et sur la dernière image, on utilise l'eau pour boire. كنستعملوا الماء للشرب. On utilise l'eau pour boire. On utilise l'eau pour boire. كنستعملوا الماء للشرب pour boire باش نشربوا. Donc dans la première image, le chef cuisinier utilise de l'eau pour préparer la soupe. Sur la deuxième image, on utilise l'eau pour laver les vêtements. Et dans la troisième image, l'eau permet de faire la vaisselle, mais on ne doit pas la gaspiller. Et sur la dernière image, on utilise l'eau pour boire. On utilise l'eau pour boire. La troisième question, trouve d'autres exemples d'utilisation de l'eau et informe tes camarades. Trouve يعني أوجد استعمالات أخرى d'autres exemples d'utilisation de l'eau. أوجد استعمالات أخرى ديال الماء et informe tes camarades وأخبر أصدقائك. Nous utilisons l'eau كنستعملوا الماء. Nous utilisons l'eau pour prendre une douche باش كندوشو. Produire de l'électricité باش كنتجو الكهرباء. Irriguer les champs باش نسقيو الحقول. Arroser les plantes كنسقيو النباتات. Et pour beaucoup d'autres choses وكنستعملوه كذلك في أشياء أخرى كثيرة. Donc nous utilisons يعني حنا نستعملو nous utilisons l'eau pour prendre une douche باش كندوشو. Produire de l'électricité باش ننتجو الطاقة الكهربائية. Irriguer les champs ري الحقول ولا سقي الحقول. Arroser les plantes كنسقيو كذلك النباتات. Et pour beaucoup d'autres choses وكنستعملوه في أشياء أخرى كثيرة. Nous utilisons l'eau pour prendre une douche, produire l'électricité, irriguer les champs, arroser les plantes et pour beaucoup d'autres choses. وبهذا ننهي تمارين صفحة 135 ونلتقي في الصفحة 136. Au revoir.